Бүгүҥҥү күн туругунан Амма улууһун сиригэр-уотугар ойуур баһаара бэлиэтэнэ илик. Маныаха нэһилиэктэргэ ойуур баһаардарыттан сэрэхтээх буолуу ирдэбиллэрин толорууга бэрэбиэркэлэри ыыталлар. Амма улууһун 19 нэһилиэгэр ойуур баһаара суоһуур кутталлаах. Маныаха ойуур баһаара дьон олорор нэһилиэнньэлээх пууннарыгар киирбэтин инниттэн баһаартан сэрэтэр үлэлэр сааскыттан саҕаланаллар. Ол курдук дойду бырабыыталыстыбатын 1479 нүөмэрдээх уурааҕынан баһаартан сэрэхтээх буолуу эрэһиимин быраабылалара олохтоммуттара. Бу быраабылаларынан олохтоох бэйэни салайыныы органнара баһаартан сэрэхтээх буолууга анал ирдэбиллэри толоруохтаахтар. В настоящее время также проводятся проверки по исполнению ранее выданных предписаний. Основными нарушениями требований пожарной безопасности являются отсутствие противопожарных разрывов шириной не менее 30 метров, отсутствие минерализованных полос и отсутствие нужного противопожарного водоснабжения. На данный момент мы находимся в южной части населенного пункта Чакыр-2, где, как вы видите, отсутствует противопожарный разрыв шириной 30 метров, что создает угрозу перехода природного пожара на жилой сектор. Чакыр нэһилиэгин дьаһалтата баһаартан сэрэхтээх буолуу ирдэбиллэрин бэриллибит болдьоххо толорорго дьулуһар. Маныаха кэккэ биричиинэлэринэн бытаарыы тахсыбыт. Билим була тыа баһаарыттан харысыыр сыалтан противопожарный разрыв улахан аҥаарыҥ оһоллон турар. Онтон кэккэ биричиинэнэн буллаҕына ыарахаттары көрсө сылдьабыт. Ол эбэтэр буолла сүрүн биричиинэнэн буолар биһиэхэ күүстээх улахан техника суоҕа сүрдээҕин атахтыыр Ирбит туга ирэн тимирэ сылдьаллара үрдээҕин хайыы сылдьар, атахтата сылдьар. Онтон сылтаан бу кыра хойутааһыннар үөскээтилэр. Ол да буоллар син биир үлэ бара турар. Туох дьон уонна техника көрдөөһүҥҥэ уонна бу разрывпытын син биир бэриллибит сроктарга оҥоруохпут диэн эрэннэрэбит бу. Амма улууһугар быйылгы баһаар сезонугар уопсайа үрбэт дьиэ ойуур баһаарын умуллардылар. Бүгүҥҥү күн туругунан Амма улууһун территориятыгар ойуур баһаара бэлиэтэнэ илик. Ол эрэн ойуурдары баһаартан харыстааһыҥҥа болҕомто улаатан, манна туһуламмыт үлэ күүһүрэр. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.